Halo pembaca PC Media, pada video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya mengganti warna menggunakan gradient map di Photoshop CS5. Oke, di sini saya sudah menyiapkan satu buah gambar. Lalu untuk menggunakan gradient map, Anda bisa buka image, kemudian adjustment, lalu cari gradient map. Lalu Anda pilih jenis gradientnya. Di sini saya memilih yang standar. Kemudian jika Anda ingin mengaturnya lebih jauh, Anda bisa klik dua kali pada bagian ini. Anda bisa ganti arah gradiennya, lalu Anda bisa ganti smoothness-nya. Lalu Anda bisa ganti tipe gradiennya. Kira-kira begitulah caranya mengganti warna menggunakan gradient map.